្នឹងមិនមែននិយាយស្អីទីថាសម្រាប់តែទៅឋានសួគ៌ឋានពៀនទាំងអស់ទេវាមានកលែងដែលព្រះអង្គសំដែងពីប្រយោជន៍ក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងព្រះអង្គមានសំដែងពីហេតុ4យ៉ាងនាំឲ្យចម្រើននៅក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងទី1ថាឧឋានសម្បទាផឹងផែងស្វែងរកប្រពសម្បត្តិមុខលបចំណេះដឹងនឹងដោយការតស៊ូព្យាយាមទី1ឧឋានសម្បទាកុំឲ្យខ្ជិលខ្ជិលមិនអាចរស់នៅបានសោះទេទី2លោកហៅថាអរកសម្បទាមានន័យថាបានរបស់នឹងមកហើយត្រូវចេះថែរក្សាកុំខ្ជិលខ្ជាយកុំយកទៅលេងល្បែងបោឡែអានឹងនាំឲ្យវិនាសអន្តរាយជីវិតវិញឯងដល់ទី3ព្រះអង្គឲ្យយើងចាយនឹងឲ្យវាមានតុល្យភាពនឹងគ្នាលោកហៅថាសម្ញជីវិតាអ្នកខ្លះហេតុតែចង់ពង្អួតពង្អរគេពេករកបាន10ចាយ20ខ្ចីលុយគេថែមហ្នឹងមានទុកមានទុកហ្នឹងមានទុកពិបាកបានតែអួតបានតែបង្ហាញពេលគេប៉ុន្តែក្នុងចិត្តក្នុងគំនិតរបស់យើងនឹងមិនបានសុខហើយអ្នកដែរយើងជាពាក់លុយគេហ្នឹងក៏គេមិនសប្បាយចិត្តជាមួយយើងដែរហើយទី4គឺកល្យាណមិត្តតាមានន័យថារាប់អានមនុស្សដែលធ្វើឲ្យយើងអាចចម្រុងចម្រើនដោយចំណេះដឹងដោយគុណធម៌មិនស្អប់ទេមនុស្សអ្នកណាក៏យើងស្រឡាញ់យើងជួយសង្គ្រោះដែរប៉ុន្តែចិត្តស្និទ្ធនៅក្បែរមនុស្សដែលអាចធ្វើឲ្យយើងចម្រុងចម្រើនដោយចំណេះដឹងដោយគុណធម៌ហ្នឹងជីវិតហ្នឹងវាបានចម្រុងចម្រើនទៅដែរចឹងអនុលោកលោកហៅថាទិដ្ឋធម្មកថាប្រយោជន៍មានន័យថាបើយើងរស់នៅបច្ចុប្បន្ននឹងយើងត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យបានចម្រុងចម្រើនទី1គឺថាផឹងផែងស្វែងរកចំណេះដឹងស្វែងរកប្រាក់សម្រាប់ចិញ្ចឹមជីវិតនឹងដោយសុចរិតត្រឹមត្រូវតស៊ូព្យាយាមទី1លោកហៅឧត្ថានសម្ពាធទី2ជាត្រូវចេះប្រើប្រាស់រថែរក្សាទ្រព្យសម្បត្តិនឹងបានធ្វើទៅទី3កុំឲ្យកើតទុកចាយកុំលឹះចូលតែចាយលឹះចូលកើតទុកហើយទី4ត្រូវរកមនុស្សណាល្អល្អនៅក្នុងជីវិតយើងអានឹងយើងក៏បានល្អដែរហើយក៏បានចម្រើនដែរបាទចំពោះធរានធរៈរបស់ព្រះអង្គសម្រាប់ពុញ្ញញោមទាំងអស់គ្នាហើយចំណុចមួយដែលខ្ញុំកណាលនឹងលើកមកពិភាក្សាក្នុងទីនេះគឺថាការរក្សាទំនាក់ទំនងល្អជាមួយមនុស្សជារឿងសំខាន់បំផុតដើម្បីឲ្យជីវិតនឹងមានសេចក្តីសុខចាំបាច់ណាស់យើងត្រូវរក្សាទំនាក់ទំនងល្អជាមួយមនុស្សហើយទំនាក់ទំនងល្អជាមួយមនុស្សនឹងអាចរក្សាបានល្អតែតើយើងចឹងចេះចែករំលែកគុំមានអីហូបតែម្នាក់ឯងជាមនុស្សអត្តតថាបុគ្គលគិតតែប្រយោជន៍ខ្លួនឯងអាហ្នឹងมันបានយូរម៉ែងទេអញ្ចឹងមិនថាមានរបស់របរមានចំណីចំណុកដូចជាញាតិញោមនៅស្រុកស្រែចម្ការអីមានបាយមួយវែកជែកណាផ្លែអីក៏ចែករំលែកគ្នាអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងធ្វើឲ្យទំនាក់ទំនងនោះបានល្អទី2សម្ដីសម្ដៅពីរសពិសាទៅគ្នាទៅវិញទៅមកបើយើងចិត្តល្អបើនៅសម្ដីសម្ដៅមាត់កហ្នឹងវាលំងលំងក៏គេមិនសូវចូលចិត្តដែរអញ្ចឹងចែករំលែកហើយតែត្រូវមានពាក្យសម្ដីពីរសពិសាទៅរកគ្នាទៅវិញទៅមកកុំប្រើអាមឹងហែងហងជួនកាលត្បិតថាគេខ្លាចយើងមែនក្នុងនាមថាយើងជាមេជាអ្នកធំប៉ុន្តែគេមិនសូវគេមិនសូវចូលចិត្តទេពីព្រោះពាក្យសម្ដីហ្នឹងវាមិនព្រោះតិចហើយទី3ហ្នឹងគឺថាអត្ថចរិយាធ្វើម៉េចឲ្យបានជាប្រយោជន៍ដល់មនុស្សជុំវិញខ្លួនយើងដែលមកជួបយើងយើងហ្នឹងខ្លាយទៅជាមនុស្សមានតម្លៃយើងនឹងខ្លាយទៅជាមនុស្សដងទឹកឬក៏ថាស្រះទឹកនៅពេលដែលខែប្រាំងអត់មានទឹកប្រើហ្នឹងមនុស្សដែលសាងប្រយោជន៍ដល់អ្នកដទៃនឹងជាមនុស្សដែលបង្កើនតម្លៃខ្លួនឯងជាចំណុចមួយជាចំណុចមួយទៀតគឺថាផ្ដល់នូវសេចក្តីសុខដល់អ្នកដទៃហើយគេឆ្លាញ់គេចូលចិត្តជាធម្មតាទៀតហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាមេឃក្តៅអញ្ចឹងហើយបើយើងដើរកាត់ថ្ងៃនឹងមកគេរកកន្លែងត្រជាក់អញ្ចឹងគេដឹងគុណកន្លែងត្រជាក់ណាទោះជាគេមិនដឹងគុណក៏ហីទៅប៉ុន្តែយើងបានផ្ដល់ប្រយោជន៍ដល់គេអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើងរក្សាទំនាក់ទំនងល្អហ្នឹងគឺថាចេះផ្ដល់ប្រយោជន៍ដល់អ្នកដទៃចេះធ្វើប្រយោជន៍ដល់អ្នកដទៃកុំគិតតែពីប្រយោជន៍ខ្លួនឯងអាទី1ហ្នឹងគឺថាយើងចេះចែករំលែកមានរបស់អីយើងចែករំលែកតាមសមត្ថភាពដែលយើងអាចធ្វើទៅបានហើយទី4កុំលើកតម្កើងខ្លួនឯងពេកកំអាងតែខ្លួនឯងធំកំអាងតែខ្លួនឯងចេះ
cũng ăn tập khuôn ai nướng miền kỳ sqal chớ này cỡ cỡ tơ mình cho chật tục đạn mình ao tầm lại nụ tội tài nè cầm có bản nướng chìa bà ra chơi bà nè thông mai chẳng bàn chìa dương nướng à nè để căn để thông nướng cái tha trời tài riêng chế đã asme miền nè nướng căn để khăn cùng bà đòi ao chật lược tầm càng khuôn ai asme miền nè không khuôn nướng làng chờn bê ta làng chờn bê cụ thân ạ cụ thân ạ đó khuôn ái cái ọp chờn cái mình chơi chặt thân này đẹp cài uất chứ mình sơ bị năng cái chơi chặt thế chẳng việc to là dướng rẽ xa khuôn để bàn lo ụp mà rồi thập bao đấy về vợ miền tất cu hôm sơ lư và là bao ọt tất cu lư khàng à giờ nó nẹt che mình tên nó mình sơ chỉ uất cái anh à nghe về trang từ nẹt che từ từ nó ăn ăn chừng ngày chừng ngày hãy kiếm sao cho chặt thì chẳng bằng thì dưỡng đam mê đã xa từ mẹ từ nó lo chìm mùi mà nu chung mình khuôn dưỡng nó người ta trời chạy chạy từng lẽ vậy thì khuôn dưỡng miến cùng cầm nành bế pí trời chạy dây sầm đây sầm nay bị ruột phải xá hai lần thì bấy trời chạy thưa ấy ở ban chỉ bị giỏi đòn nhà tới cùng cứ tập bị giỏi khuôn ấy thì buồn nó cứ trời chạy đạp luôn cùng được càng khuôn ai về chẳng xong kiên cố thế ra thế ra chuẩn bị nhận nhiều việc ngó số màn tập hợp tài năng gây sốc group cả số màn một nơi không phụt sắp nát một phụt bọn ao dương bài chạy trộm nắng chịu buồn thì muối xem đẹp chậm mai chậm ơi chậm bông ôn xem đẹp chậm gì vật nắng rồi lùi bàn vào nắng mà phải bị rồi xem đẹp chậm phù sa ai tí pí xem đẹp bằng cả một bộ thay vẫn đang chờ bị rồi nắng sai sắp bị rồi đập bay cùng đi một bộ rồi chúng nó thèm được tiền thì bấy xin mẹ xong túc đào về đại miền khu nặng chư chi rồi còn miền bị bạt là muối dương miền lùi xong nặng túc hơi thì thẻ ở thì buồn đó xin mẹ sự buồn nó thay về rồi tiền nhưng châm khu xá châm khu ấy mà thay về rồi túc sai sập kia rồi xin mẹ bất cả một bộ thầy vừa rồi chết sinh nhật xây quyến với thị xã hoàng ngãi sinh nhật xóm hay là thầy vừa rồi chết sinh nhật thượng bồn chỉ cả chui sinh khu đòn mà nuôi sinh chiết phó hay chỉ cả đàm phu chất tình lý chất lò hay ngày khởi bằng miền tục thời đại cô cái chui dương tại lọc mà vinh đề để xa ăn xong bồn năng và nên nẹt khá tức cùng miền chùm nô chớ ai vừa chẳng bán và nên nẹt khá cùng miền chùm nô tịch nó có bị bạ nên vừa chẳng chẳng dương ai nơi tài liệt xóm khắc hay liệt thử bọn khắc nâng ai mình ai thà dương cro hay mình xóm bọn có xóa tiết nó vừa rất tài cro được tiết này chẳng nếu chỉ cả bàn chạy trọng sản phẩm bỏ ra sản phẩm phút rô màu nó mẹ nè bây tự sản bài to luôn đấy bạn phụ ông phụ là ổ chui đó nè đợt tay phòng chia tất xong ở đấy chia nè cái đấy cỏ ở đây anh ấy chẳng dạy vì hai bà nông miền trọp sớp miền bầy thì muối nè nâng thờ phì diệm to su sông vạt ổ hạt lầm bạ lầm bân mấy thờ ta to su thì bí thờ miền bà nhà chát viên vây miền tầm nè tầm nông là ổ sqo nè nít sqo nè nụ sơ mơ tiếp xa business nâng về ai đa bàn bàn rồi cái dạng mạch nâng và nhà chạp và cài reflect nhé ta thì bấy ta là miền bồn phòng và nâng ọt bồn prăng đạch các bạn đạch tôi trong ngộp trong hủ à kế mình sẽ chỉ prăng bồn mà nó cái chết tầm miền đó ai bơ ai nếp phẳng trong đạch cho lại mình khơi miền sao à nâng khoa bồn xâm phí bồn màu phía tây tạ màu xâm phí bồn màu phía tây tạ màu ưu thơ ta đưa chờ chạy rùm lê chui sừng cua đó nè là tây chất từ lý mình cầm nhanh mình smoke mình swat để chứ thà đâm pu nè miền mau thôi bây giờ giờ sư mà lại giờ từ pru không sai đọc về bàn phò một vết bàn phò chờ nè à giang na cà thưa tiền chui sừng cua nè là tây nưng men dừng cùi chạm sừng khâm thà bàn phò này vẫn là chất nưng viên xong pu muối cứ thà chất từ lý đọc về bàn một vết của từ lý đại chẳng miền bấy hay là nó miền trop miền tầng bị cà to su chơi giếm mình ở sừng khấm rắn hay thì pí miền bờ nhá chà biển với hay thì bấy thở miền bồn xóm bìa tây tạ màu ở bàn chân hai bờ
บอนเปียตีตามเสือเมียนนี่เธอสอบบอนเปียเลยเธอทำไมเออจะโดนจะตายยืงสลับเธอแบบเหมือนจะตึกเก่าจะปลายกูประคณีเลยสัตว์ลูกมันเป็นสัมปีบนสัมปีบาปเรียงคลุนบทับเธอเคาะเชิญจะนายชินนี่กับสำลับเธอบาปคือถูกเลี่ยนรู้เองได้บทตามพุทธศาสนานะอ่ะบทากับเกณฑ์จ่องบ้านตรวจสมบัติเจชแอนเจชออนตาหนังอุทเละตะปลายจังตะตามสันดานเนี่ยจัดได้ยึงซ้อมจังเตอร์ปัจจุบันเนี่ยคลาสเซนรูปให้บ้านสาวตัวนึงมาปลายจังอุทเละเนี่ยจบตัวจังงั้นมันบ่งจบตัวกุ๊กเงิดดอกไปอยู่ตะกี้สำราวตัวมันเอาพลื้งจังเตอร์จังยังที่สุดยังถือบอลนั่งหายจุ่มบอลนั่งจึงจะต่อตื้อไอ้ไม้เออตะการจีปลายทำแหม่เน่บ่มาเออละอ๋อกวาดตะการตะไลทานซูหรือว่าการจิ้มมนุษย์ตัวจุกันมันต้องดังยังถือบอลจูนกวาดพองปัญญายังถือบอลถือไอ้จังทำมุ้ยดำใบจิกาสอมบอลครูนไอ้ขนมเนียมจิ้มมนุษย์นี่เธอสางเปิดอ๋อใจจุยสังครูแม้นเธอเตียนในจมูกผสมไงเนี่ยน่าก็ได้ผับบะผับบันไกรครอไอ้จังขณีอัดลุยอัดกัดเตะเป็ดจุยได้ทั้งบอลไงบอลเยอะไงไม่จำแต่เธอบ่นไปชุมบันนั่งก่อบ้านบ่นนายหายจะไหนตีปีน่ะเดี๋ยวยืนเธอบ่นหายนั่งยืนตั้งจัดหาบ่นนี่ยมเธอนั่งดำใบบ้านแต่ดอลลูกปุกเนี่ยมาได้เรื่องจะโดนจะตาหน้าได้กอดเมียนบาปกรรมทะเลตึกน้องบ่ายภูมินั่งถ่ายยืนปลายจังที่เจ้าแมนไม่เออขบขึ้นทะเลตึกปลายได้แต่จมพัวเนี่ยนะได้เมียนบาปกรรมทะเลตะขนองอย่างไหนนั่งเอ้ห้อยบทามายเออตะกาจิเตวดาการจิมนุห้อยยืนบอลยืนจูนบอลก็สาวก็เต้าบานเฮ็ดแต่คุ้งคู่แทนตัวตีดอย่างนั้นนะยังเหม็นอ้อยตะมายเออสลับตะเสนุทะเลปลายต่างอ่ะเหม็นจังไงจังยืนถือบอลนั่งยืนบานบอลขุนยืนห้อยยืนบานสายบอลนั่งแต่อ้อยเนี่ยได้มาสลับเตยเฮ้ยเงียดของซองซาหรือวัวนี่โฉนนะเหม็นแต่ไม่เออจะโดนจะตาผมเปิดสันดานเนี่ยมันดังประมาณเก่าสันดานเนี่ยไปบัวยืนสลับกัดสลับกัดสลับกัดขบขบเชียร์เตยว่ามันดังประมาณสับเตยจังตุ้ยจุดปีน้าก็จอมเนี่ยไปบัววิสัตต์จีเงียดสัตต์จีมัดจีบองจีบโอนบายยืนอ๋อของซองซาหรือวัวนั่งไปจีกองเบอร์ซันจียืนเจตาเตยหมกจังเตยกองนั่งวิอัดดูเลยเพราะนั่นขนมกันในน้ำมุ้ยเดือยเลยตึงมุกกองนั้งวิอาจดูแลบัสนจียืงอัดมีจมหัวตุกเปรียบเทียบหนึ่งตำนาชีวิตบายยืงนั้นประตูจะทับเพลินนั้งเวียนเมียนกลิกกลุกกระแหละยังไม่กระด้อยกองนั้งเถื่อตึงมุกชีวิตบายยืงนั้นประตูจีจูบเรื่องล้อกันได้มันล้อกันได้เวียนเถื่อและสาต่อแยบเหียบประจูบเรื่องล้อก็อาจจะตัวยาบ้านจูบเรื่องมันอ๋อก็อาจจะตัวยาบ้านก็เอาเงี้ยแต่ช่วยไปแต่เงี้ยแต่ช่วยไปยังดูอะไรหรือก็ยังแต่สนามไปดูก็เอาโยปีสุดใดกิสุดใดกิธาหรือก็โรสิกาหรือก็สังสารกบจัดหรือก็ไอ้จังไปเรื่องราดในการล้างขนมชีวิตหนึ่งให้ยุบยังแต่หนังไปดูอะไรก่อนชีวิตบางอย่างนะบ่ยังชุบไปอาจได้เปรียบยังฮอตยังสมระปัญหาก็เอาสปราอยู่เป้อยู่บุกเกตเตอร์มุนอ้ายแต่ยังเลยอยู่เป้หนังคลายนั่งเวียบบะเป้ปัญหานั่งเวียทมเป้ขนมชีวิตต้องจูบปลดปลาใบบะโรสิขาดยังอาจชุบได้ก็ในตุกกองนั่งไอ้หนังก็มอยดูเลยมือถ้าตาคลายน้าอาจจะรวยให้ก้มออกสังคมอาจจะลุกข้างมกนั่งกุ้งเหมียนคลายเวียงไงขนมกาบในคลักยังอาจดูเลยได้ยังจีกองเต๋อดูก็ดูจ้ะยังทำไมบุกเกตดูเลยหายวิมีเรื่องราวทมเป้ยังอดบานเตรียมครูตกงั้นนะเอาทับหลอกทะเลหรือก็โกนสลับกับคนสมเลงอย่างเงี้ยหรือทำไมจีกองจังจีดูจีดูมันมีเรียนเงือบหลังเว้นจะโหดเอาไปอาจจีกอดแต่บางครั้งชีวิตนั่งจังนะเหมือนดูเงือบหลังเว้นให้เธอต่างหากจะติดให้ยืนถ่ายหอบวิธีสักชี้แต่หอบวิธีสักดอกสไลด์แต่กุ้งแต่อาจดอกสไลด์บางคนในยืดคนในยูเชียงเกมอะไรเงี้ยให้ยืนกลมสุนทรธา
ផ្លូវកង់ជីវិតរបស់យើងដូចផ្លូវកង់ជីវិតរបស់គេគ្មានអាណាដូចគ្នាទេកុំប្រៀបធៀបគ្នាថាហេតុអីក៏គេរលូនទៅជាងយើងហើយយើងដូចជាវេទនាតឹងតែងហើយកម្មក៏ក្រាស់ណាស់ជីវិតម្នាក់ម្នាក់7កោតអ្នកលើផែនដីនេះគ្មានជីវិតណាដូចជីវិតអ្នកណាទេហើយកុំឲ្យ ดูกองเจ้าเนี่ยคลาสจูบเหืองเตอร์อ๋อสังคมครองชีวิตเลงจังรู้พักสราสไรยีสบายอ๋อชัดมองอ่ะนั่งสมานนั่งประดูกองดีหนึ่งหนึ่งมองเลงตัวมุกชีวิตเลงยังไง ชีวิตหนึ่งเนี่ยเนี่ยมีปัญหามีการลำบากเรื่องคลุนเนี่ยคลาสจูบเหืองเชิญเนี่ยคลาสจูบเหืองติ๊ก ปัจจัยยังมันอาจเปรียบเทียบที่นี่ทำไมก็ยังเมียนหึงขอเชิญเจียงเกอหนึ่งชีวิตหนึ่งวิเคราะห์เขาคนนี้จังปัจจัยนัดมาเปรียบจังเลือกมาทาจูปัญหาไอ้กระดอยยังถือสร้างสมาดัยเรื่องปังไปไปโชว์มุกนั่งอุปสรรคนั่งยังจัดตกทาอุปสรรคนั่งเชียร์ปีศาจเอายังประลองให้เบื่อยัง มูมาได้ก็หายไปบ้างจะตกสิสเตรสนั่งยังไปลองทะเลไอยังจะตกทวีเจียวกะมุ้ยสมัยแบบพิวัตรคุณเพียบชีวิตอะไรพวกอภิวัตรสมัติเพียบนั่งเอาเรื่องปังจิงมุนเลยยังฉลองกับอุปสรรคการในชั้นยังการดำเนินการดำเนินแบบพิสูจน์ของการดรอสไลปัญหาชีวิตนั่งก็การในชั้นเลยยังไปจูบเรื่องล้อเคยยัง แต่ตัวเยอะเพราะผมเอาเมียนมูตนาเพียบกุมโจทางเป็ดเบยยืงจูบเรื่องเหมือนล้อเรื่องใบบะปลดปลาโรซีขาดเรื่องเกิดอะไรเรื่องเกิดตุ๊กอันก็หมายยืงขอดหมายบ้านยืงขอดทั้งไงก็มอยเล็กขอดยุบก็มอยเมาหมายบ้านเพลิงแต่งตะไนอยู่ว่าแต่เมียนปัญหาจังแล้วปีกันนายยืงเมียนจัดสมาร์ทเพียบไอ้กรุบกรองเรื่องได้เหมือนล้อหายยืง มีสมัติเพียบไอ้กรุบกรองเรื่องได้เหมือนอ๋อหายยืงตัวให้ยืงต่อตำนานตัวเตอร์ดอกเสียไอ้เตอร์ตัวตามสมัติเพียบได้ยืงไอ้เพื่อบ้านอ่ะอันนั้นยืงมันสกัดตกคลังไงอันหมดตัวนี้เนี่ยคลาสเตอร์จูบเรื่องเหมือนอ๋อเฉินปีในห้องจีวรน้องโกมูมากได้ก็หาย แต่จุดไปคลาสเตอร์อ๋อสังคมแรงจังประต่อตำนานตัวมุกเดียวต้องแบบบังแบบใบบ้าแบบปลดประมนุษย์จิตใจสลายอ๋อตรอบสมบัติอ๋อก็ยุคเกี่ยวกับเนี่ยคลาสสำหรับครูในติดจังก็เมียนจังบางคนต้องเอาตำไลชีวิตครูไอ้นั่งสมานนั่งเอาไว้ในบ้านการล้างรวยหายให้ผลิตโบกแต่งตำไลปัจจุบันนั่งตำไลอนาคตเตอร์บ่สัญญาเกี่ยวกับการกำหนดที่อยู่ในหัวท้าไว้ในบ้านการล้าง หายนั่งวิจิรุงหูหายยืมมันอาจแก่บาแม่ปัจจัยไว้ได้อาจแก่บ้านคือครองเปรย์ปัจจุบันเบื่อยืมจับดามเพิ่งเผยสาจิตทำไมให้กลมเอาตำไลชีวิตนั่งสมานนั่งปีสมัยบ้านเนี่ยตัดใจปุ๊บเป็นคลาสเนี่ยตัดใจนั่งใหญ่ทาสใดเมาส์ประตูปุ่งอาชีวิตยืมอ้อยแรงติดมุกเดียดจังยืมอาชีวิตเปลี่ยนเกี่ยวกับปีจานะบ้านปัจจัย บ่เหมือนล้อบ่บังบ่เจ้าแต่กลมเอาเยอะปีสมัยบ้านอะไรแต่นี่มันตุยปังอาชีวิตบ่เยอะบ่เยอะอาจบังแผงยืนต่อสู้ยืนจับประดามสาจิตไหมวิอัตเมนไอยืดเปลองเลขาทุเลดเมันนึกมันเนี่ยมันเนี่ยมีนจุ่มเลยจับประดามเซ็งเซ็งคะแนนจังยืนกลมกึศหายเกิดแต่มนพอดหายอย่างนั้นกลมกึศอันนั้นชีวิตบ่เกี่ยมแมนชีวิตบ่เยอะเยอะอาจจับประดามปีเป็นนาของบ้านได้เอาแต่ยืนเมียนได้สังคม หายยืมเป็นการผังแผงต่อสู้อนาคตนั่งอาจพลืสว่างบ่สันเชียยืมจับดามพลืสว่างปีใดไงนี่ต่อเติมสเตรนต์วิอาจเกิดปีปัญหากูซาบิบันกูซาปลดประบงโอนสลับเย็ดบัดรุกสมเปียดปีการงี้เชิญปีชงมันเชิญปีเอาสิคาหรือกระทะทะเลบนทะเลยูเชิงเกศได้ประตูเชิญปีหายยืมตลอด กิดอัดสนับถนอมเงยๆสมองมันเชื่อชาไปอยู่อาจจะนอนไม่สเตรสได้ยังมันตำรวจอันอบรมจัดไปหมดมาจังมันเรื่องแบบนี้เป็นสเตรสนั่งกำรับเซมซิงคเนียตามระเบียบบอบในการรู้นั้นให้นั่งระเบียบบอบในการเกิดข้อข้องนี้จังมีปัญหาสมองสมัยนั้นยังอาจมีวิธีสักคล้ายช่วย
cắt bật thôi khá ưu thoát thân khá tới hạt bản có ai chui ao cắt thôi stress nặng bằng khá dễ liên cho mùi mật phe chất sân tới hay nếu khá thích thì sẽ đáp chấm riêng anh chứng tới chỉ vì thị xã bảo kê hay đa lên kiểm san làm hát của ai chui đấy vì mình sẽ kết chờn bế xâm ra lại bàn chẳng bằng cái ai phở tháng năm nhạc để mình bánh hà stress chờ nâng vấn đề tháng mình ai chui bàn tầng sông nghề chui bàn khá rồi bộ bà hát của ai chui đấy hộp về lửa môm hộp rồi bỏ nát để mình bây giờ sau có việc cùng hộp sạch chờn bế vì nó mọi mình bánh hà mua mà được đấy ai ăn sự phơi lo lo ăn sự phơi ọp rùm vì chỉ vật mê riêng chỉ vật nữa được chỉ vật bằng nhạc rãi để kì bàn xong cắt cả lũng bà anh chẳng được của mê riêng chỉ vật để nạn để cho chú cả lũng bà hay kì ai xong cắt bán những ai dự chìa mê riêng bán ăn bì sự phơi ọp rùm chất hay chụp cho mỗi nâng nhạc bực xài ở bó chìa nhạc miền bì sao nóng cao ọp rùm chất được có thà thôi chất ở bàn nâng nô nâng chìa bà xong cả đấy chìa cừu cả đấy đại miền bì dây kì tê cả ọp rùm này chết sáng nâng bàn chèn hay một chấm hết tiết đấy dừng ai thừa bạn ấy cứ ca thừa sma thị được cái thừa chất ở ngọc ở nâng nô hay sma thị nâng dừng cũng cực thật to là dừng từ cuối bên nên nâng cực tục mà ai thừa bạn thừa sma thị bàn bên đó cực dừng ai thừa sma thị bàn ấy bởi dừng mình bế dừng cuối thừa sma thị sma thị nâng dừng dây xuống tới cứ tha ca tăng chất ở nâng ở tròn stress nâng để xa dừng cực ở nhà nhảy bế dừng cực tập đại tập đa cực ni cực nô mình bật cọt chỉ mùi ná hay chẳng cả thứ mà thích thì thay ao dương đào từ lừa rừng ấy mùi thì thay đào từ lừa rừng tầm mùi ưu tập vừa đào bị từng hàm trên hàm chỗ cứ đào từ lừa từng hàm trên từng hàm chỗ cũng phải chập dương nữa vì họ hà từ lừa rừng ấy xem xem tiện là bữa họ hát của tiên mà họ thơm từ từng hàm trên từng hàm chỗ rồi cái thằng bây giờ chỉ mà ra mê ta chật nắng số một trong bàn sóc số một trong một report bị tụng nắng bị nâng tới vừa máu bởi bởi vì bị chạy play với việc loop với tờ màu sâu một trong bản sóc sâu một trong một report bị tụt nâng chia vị thị xa mũi ấy với chất ở nâng ở chóng ở focus ở concentrate từ lừa ta rương nâng mùa về vấn đề bây giờ miền pê như thua sma thị chẳng tới trụ mùi kru để miền ca này nó làm bị lùi biệt phương nâng tới hay mùi thiết các phương các tạm đàn chất chia phần trăm ở đây họ thà dừng để đại thường quyền giấy sẽ đầy nâng riêng trong chất cầm định nâng thật bực kịch từ đường xế đường nào để nói sọc mai nâng tiên chất mà mình từ lọp ao mà đầy nâng việc lăng chiêng à chất để học hà từ nâng từ lọp tiên vì máu kịch đường ná để nó mà bài chất kịch đo mà được ná để nó mà ơi rì chất hay bởi vì rốt tới chạp tiên vì mà mình rốt tới chạp tiên vì mình hãy từ sạp cục cho mình được ná để mình chất nâng nô sau mà kê chui ở được bò là bước sai bò cho mình kê hãy chắc tháng năm ca pi chia bị chấm tháng năm nó không bị đồn bao dưỡng tháng năm sẽ tệ về nhà mà đấy thì dòng lại hai mindfulness nó kia tháng năm mua sản phẩm đẹp chị ba cho người stress nâng bàn là o mình tên xong bên đẹp chia sắc của kê recommend kê ở được bò thầy dưỡng được ở khả nhìn thầy chấm ra ơn sẽ tệ mà đấy nâng chỉ rươi rươi không chỉ vượt luôn này chỉ bị chạm thứ hai chỉ nhẹ nào cái đấy thừa cả loạt thừa cả cái chuyện chỉ nhẹ bù chỉ có học đấy cứ thà miền sự tệ mà đấy nó chỉ chạm tạm bàn sự cam một hiệp đôi thà cũng ở phía luôn á cũng ở chặt cực tập cái tập ba lùi lùi cực anh em tiền luôn tí chúng chết ta ấy chúng bị ao cầm đạo đối xoa chứ chặt dương nó bị đối xoa về họ cái này thì họ tự nói tích ấy chặt bài dương nó cái này cực chờn với vì ao cầm lắng ở thời dương dùng ruột khăn về chúng tôi bị ở cầm lang chất bài dương nó còn chẳng này là họ luôn về tới dương ở cầm lang phụ em cả stuck lên nắng vì ở tròn nó vì ở cầm lang thì chẳng chẳng to là thả miền mà đầy muối tạm làm tạm làm chất nắng thả cất rừng ná hay còn chỉ rừng nắng muối hay rừng ná để cất tới về sợ bài về dị lý tầm lọp cất rừng nắng tầm lọp nực đào bột cua nắng không sợ nực đào là rừng nào sống mãi mà thừa dương tại cái hai rừng đại cái lỗ phật hai nâng
công sớm lực lực về đường này vừa lòng ta hãy nói mình cái hại nó công sớm lực lực đấy hay cũng công sớm một mai cứ bà rõm rồi còn bà rõm bị rương ở vậy để toàn mặt đào nâng nâng tớp ai chú ý dưỡng nâng ai xa mà đây nâng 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 tớp bàn chú cạnh tôi sẽ bàn là vấn đề sống khăn cứ thả chỉ phải chạm nâng cứ ở mình là chú ý dưỡng cái này bị cả tăng chất cả chấm ra sẽ tệ mà đây chỉ phải chạm nâng nghe ai chú dương riêng rồi hậu tờ này là tới ai ai bỏ khắp phần tai miền tây dương ấy ai để xa chật nắng đòi miền sẽ tệ mà đấy nắng chỉ nè tiền tiền chật nắng với họ hà về nhà nhà bị cất tập ra cất sọm đi cất rương ở đây nhà nhà bị tiền vì mau cất hương ná để miền bây giờ hương ná để lo rồi thì bây giờ đã cùng nuốt play cùng ở trong cả chẳng á sẽ tệ nó đã cùng nuốt chặt nó cùng ở việc bạc từ chơi đại khi phải một cái phải miền cụ thân à chẳng hạn nó sẽ tệ nó bị tiền chặt nó ở nơi non rừng na để nằm ở miền bây giờ nằm ở đi đi tam play chặt nó chỉ vì thị xã cần thôi sẽ bàn chân ở quận chợ thứ mấy cà phê chặt cùng ở miền mê ruột chồ rồi cô cũng nói sẽ trở một biệt biến chặt dương bàn chặt bài dương nó viêm miền mê ruột rồi cô sẽ trở được chịu thảm hiệp mùa mai cái đây hai vừa vừa tóc xịt bạc chặt tóc của mà lấy chẳng chặt này anh chị nhìn đi ấy chẳng được tiền tệ chẳng to là miền ông kể đẹp cà phê chất cứ smart đầy nâng tạm đàn cà phê chặt nó bị chặt tới nát mà đây nó tới chùm mùi bờ sân chị thà chân này máu phép ạ nhiều ọt lò máu ạ nhiều khôi máu ạ chân này là khăn sọp cung mà lùi lùi ấy nâng chẳng phép chặt thà đánh với chân nhà nâng nhiều ọt lò ấy bà nợ bữa ủ thọ thà miền nhiều lò mà ủ thọ thà rì rì sọ sài miền mê ta tức chất lo miền ca to su miền bảnh nha mà đây rừng muam chạy dục dù ọt on chia sài ọt thôn nâng phép chất thâu nhiều nâng lo lo nà ở chỗ màu nâng vì sma nâng dương hai ưu nhiều lo lo mà lên tế tế dương vừa sọc bài bình đặc biệt dương hai chào mà chỗ tế chào với bình plan tế sân bài dương này chẳng bụi bọn ca bì chất được gồm ông kể rẽ cả bì chất bà dưỡng cứ sẽ tệ smart đầy tạm bán mơ phiêu để chỗ tệ chỗ chất bà dưỡng nè dưỡng rớt tệ phiêu nào lò lò hay đánh phiêu nào mình lò nâng tránh hay smart đầy nâng thở nâu cho mùi dưỡng trên đây chỉ cả để đa chồng của anh dưới sẽ đây xì chọc bọc tập bia chỗ bật tục tắc đa liệu bẹ tưởng oa nâng cứ thế smart đây nâng nơi cho mùi dương chẳng smart cana smart đây nơi cho mùi dương chặt nâng việc từ kịch hướng cái đấy cái hai mùa mai ấy smart đây nâng phèp thật khó là cái hai công tay anh chẳng chặt nâng về rừng mùa mà vụ về ẩn miên sẽ tới một biển biển tràn chẳng thử giặt bây giờ cà phê chặt luôn ấy tự luôn ở bàn sọc ăn mùa thế này bờ tức nâng là cao chứ dương ạ chạ chô và thay bàn tiền vẫn là ông mà thật bật tật nó việc pin hai pin hai pin dài hai nhưng mình ạ chạ và thay một tiền bán này thì chạ và thay tới về về hì nếu chẳng mà thôi tiếp khoản là ông mà thà mình nuôi dưỡng tất cả na tăng chất thay dương chết sẽ chọc sọc khục tầng ốc anh khăng chương kia anh bậc cai chương kia khi nào nào bậc cai chương ánh anh nâng smart nâng tật cái nó về miền tập bình này hay chạy ai từ tiện mà này cái ao dụ bò cái prap cái nai cái nón mà này đại sa dư cất thắc miền nào che chừng ai nhỉ vẫn là tôi thì với ưu thế họ thật tạm vẫn tôi chừng che chừng kia men ai đã dương điện bàn cấp bua phải nhà dương chờ chừng kế vẫn là vì nơi chuẩn nội nam mũi đại dương mình che ở lâu ôm mà đôi chân lục ta cầm ngồi chẳng chờ lục ta cầm ngồi chưa nè prai hôm nay dương là bấy á bất nó nực mình khơi như hướng cặp chi nâng chia pi cả nạt stone móc spie một kháng rệt một kháng mà nẹt móc vi lên thời nguồn này chắc mà chọn còn là chọn như vậy mà vĩnh tha công thua chưa mà nuốt tất bình cáo
thôi thôi chỉ mình nuốt tất cả là cào thôi thôi chỉ mình nuốt để ai che đạp kế che từ tua giữa bò bị kế hỡi dương ai nâng từ tua chấm này đăng bị khang cào xề tiệt hãy o quân nữ chấm này đăng rư co giữa bò để nẹt tay đỏ ao để bắt thập bê khác giữa bò nó mình sư là ó coi dương dương một bị chà là nà đây hãy bơ lõi dương tật tua vô tài hãy dương ọc quân kịp phòng nâng mà nuốt nâng ai chạm thì vọt luôn ai ở cùng cuộc tại bàn hãy thưa càng như chỉ cống bàn dù vậy bơ nuốt kháng thưa càng một niềm bàn dù thì hãy kìm chẳng thưa càng như cho mùi thế ở dương xạ triệp thiệp tật xót hay nâng cổ ca tại dương cổ lóc tại dùng cái lọc khăn cho tới đọc về dùng bảo cho tới cứ tham dục tụ chạy màu phun dần tới vấn đề bật tắt với nhá tắt với tôi chỉ dùng cái lọc phần nào là đỡ tắt nắng ắt phun chạy màu ấy này tật của cá này tật vật tùng còn ở trong phim thì tham mình nuôi dưới miền tây một phèn mình nuôi một phèn tật của cá mình nuôi một phèn tật sọt mình nuôi tật của cá này cứ thắc còn là cái bạc tích cha ư mà mong con là tiền giấy sầm đầy hiện lơ tích tra ư mà mong ắt chết tụp ắt chết cái miền ca bị cha mà ở miền ca ắt thôn ở miền smart đầy rẻ xa à rom hôn ai mà đó ấy chẳng bàn chia nền không mê riêng và dưỡng 7 habits of highly effective team nâng khi thời ca ơi mà nuôi dưỡng tìm muối cứ thời khi mà nuôi proactive tuy khi mà nuôi đã nâng nổ chỉ mình nuốt đáy miền ca trẻ đi thì chả ra đôi tập dạng bởi tôi chỉ miền rương máu bạc của đó nè nâng cô nè nâng mình toàn react mình toàn bật tự cảm khăng thêm liền đài thứ thà dỗ bật tự cả nâng máu vì phía mớ thật đó vì miền hưởng ấy vì miền hạt hò ấy chẳng dương ai đăng làm phía hạt hò tới dương xin hẹn chất mình sẽ khó hề và nè tùy từ vĩnh bà sân chỉ dưỡng chia reactive people chia mình nuốt cục cà đấy còn tại miền rương ấy mình bên chất toa chất ấy muốn cứ thay dưỡng nặng prai từ mình rất coi mình nuốt reactive đấy khi chia mình nuốt đá cho chất đây bật tu nẹt được tấy nơi quê để miền rương ấy cả là mình lò đây bật tu mai đây bật tu ở đây bật tu mê đây bật tu ngày dân tư mà anh mấy cuộc khó mình miền đôi khi mê của mình là chạy mau không thở tự hiền mấy cuộc liên chờ anh mấy không tự hiền mình cà tê sẽ mẹp mình nút proactive vĩnh chứ mình nút đá miền sẽ mặt tập hiếp cục cồn chất cùng đất sẽ tệ rộng bọc luôn anh bán miền rương ấy cả lớn vô rương nâng màu bị chào ná vài rộng hạt phó hóa vài rộng đồng nọc xài mình đi dũng mình cao túc cho mùi rương nghề hiện tự tùa vô cao tất miên sẽ mặt phép ai cổ rộng tệ rõm sẽ mặt đầy bọc lũng ánh bàn hai mình bình tốt nhẹ nà cho cô rương này cao lại nghề bởi tôi chỉ rương là ở đây mình là ở đây cao nông tự cô nè khó nè bà bác miên tệ ô côn ở bụng mà đai để phẳng phèn châm bệnh bạch thay đã xa miên tệ ô côn ở vây để dương miên hai ạ thì vọt bìa vây để dương miên ở bàn chùm ra ơn chiêng muôn ắt triệt thiệp cho mùi nâng nhẹ này, chẳng mình nuốt proactive nâng khi chưa mình nuốt đã ai miên sự mặt tập hiệp cục cồn chỉ vật cồn ai bán đào mình đây mình tuồng từ lừa bẻ chim mình cha được có phụng mà đài vậy miên tiện mài dương mũi và hai lần bị proactive nâng không happy one từng lọt bị mùi nâng đá cứ chưa mình nuốt đã miên ca điệp chọn luôn tục chỉ muôn miền bị khai dương muối tẹt tôn nằng hạt bị tìm muối nó cứ thật cô bắt từ phơi là bò chết và lóng từ khám liền là nó chỉ bị muối để đặt tư thác cầm ao dương và đạt và đào dương thở tiêm luôn tục chỉ một chứng đam bay ở vị trí tùm lốp với mình ai phơi mà đòn như tùm lốp về vượt to là dương từ phơi chỉ phải chạm xem xong rươi rươi miền sẽ tệ ở nhà mà đây nó phạt luôn ai chính là chỉ cả chỉ phải chạm tới ta nhóm thời ta tìm luôn thì nhóm thời ta hiền từ tu khổ tới thì nhóm thời ta hiền phải chôn một nàng cà bớt hay nhóm thời ta và to chỉ vật nâng thời một tiền và tu chỉ miền rừng ấy cả làng cả đời hay mình nuôi nâng chỉ mình nuôi tìm lại cả nặng cướp cuốn miền sầm mặt phết phải chôn một nàng ôp sạ tầng lái mình vô ôp sạ nâng
chia sập trâu bồng plan chỉ vượt khuôn ai nhảy mà nút proactive nâng dục ô bà xác chia ô ká xa mẹp chuẩn ạ phì vọt xa mặt tập hiệp nâng ao chỉ vượt nâng rừng mòm chiếm mụn Nhưng khi lọc lưu bịa thác cầm nắng Nhưng ai ao dùm này thầm mà nút nó sụt ra Vâng nà, nà dùm mà nấy mùi tiết cầm nắng cư mà nút đã khai kê khoản báo chiếm khuôn ai Kê riêng sâu, kê bà cài, kê chlạp hay khlạc mê xa lãnh chiên khlạc miên kê miên mục miên mọt chiên mà nụ nâng có chặt châu khôn ông mà nụ bộ phết cầm nánh này Nhưng tôi là dương hiến bạc chất ai tình liên tích bà kê thư lõ dương ai tùm lại kê dương lược thực chất kê ai phẳng thư lõ láng dương có ban áo các xa mẹp tự tu chùm nét đăng bình nhận được tây đài và tùy từ bên bộ ưu thơ thà dương khlạch kì phù trường dưỡng hay dương tụi bằng ạ dương dây bật tiệp bật thảo kế à nâng dương nâng vừa tiệp thảo của tạm xâm đầy bỏ dương đài chẳng bán chìa dương không cầm nánh tiền lôi cạn bởi dương ai miên xa mặt tập hiệp ai chùi xe cái này chẳng ta tình ấy mà hốt và chạy cái này hốt thế hay bởi cần dù kê chmua huynh dương chạy đùm lê tức cùng vô ấy màu tầm mình ấy nè để vô thở thở tầm mình ấy nâng thứ cao một niềm mình bàn dù ấy kì sọp kìm cho chạy tế hơi bà mình nụ nâng miền sầm mặt tập hiếp miền quân tập hiếp để thưa ai cả lại nâng rì chùm ra ấn rư cổ kê miền mục miền mọt kê miền sầm mặt tập hiếp phú dương lược tầm lược kê tài công cầm nánh bị sầm đầy ผมคลายเกลผู้เชียงผมคลายเกลภาษาเชียงมนุษย์ได้คลายเกลภาษาเชียงอันนั้นเชียงมนุษย์อ่อนมนุษย์ได้เลือกเกลเมียนในทายยิงผู้เชียงเกลอันนั้นบ้านมนุษย์นั่งภาษาให้อาจคือการงี้จมูกเนี่ยบานอยู่ให้เมียนการีจมราอันจราน จะเป็นพิจารณาของชีวิตนั้นการล้างโดยซาเรื่องกิดกิดเขาเมียนตกเฉินมากิดเต้บ้านตกเฉินกิดเขาทั้งกิดใหม่กิดเขานั้นกิดท่าเกยตกมาเอายืงเกยถ้วยยืงมัวมาเรื่องราวของชีวิตนั้นดูจีอายุติดทอจมพูครูนไอ้นะจังหวะมัวมาได้ก็หายขังไหนนี่ขังไหนนู้มัวมาจมพูเรื่องในเรื่องนู้ไอ้จังตา เคยเกจันนั้นเคยเกอซีเมียนบานตั้งจันนั้นชนีนี่เกตเตอร์ยัยดามตัวจัดจุดเกตเตอร์อุทานยัยไปเรื่องเกนั่งก็ทามู้สมโฮโดยตัดเมาจะฮะว่าลดเอื้องครูนัยนั่งลดจัดครูนัยเอามู้มาเลยก็ได้จะหายจังเตอร์ตุยเดวินก็เถอะก็ท่าชีวิตนั้นเวียนไปคลาบานซอกไปไม่ไปคลาบานตก เคยเกี่ยบานลอยยืนรีรีสบายอบอสาโตเลือกตึกจัดเกี่ยเตอร์พี่เยี่ยมกึศทาสางเปิลอ้อตื้อวิกุ้งแต่งบานพอลอ้อมาวิ่งให้เบื่อท่าทื่อลอ้อเฉินให้แซบไปเวลมันบานพอลอ้อมาวิ่งก็มันประตูท่าเอาอันทื่อลอ้อไม่กบานตาขวามาวิ่งจังแต่ชีวิตนี้เป็นเมียนให้พอลแต่น้าชีวิตนี้เป็นสเต เมียนแฮตไปใช้น้อมไอ้การเรื่องนั่งล่างเวลแมนดำสวายตัวแสบแบบบ้านตัวปุ๋ยโด่งวิ่งได้เวลมันอายตัวจังรู้เจ้จนกล้าอำเปื่อล้อนั่งเวลมันตอนเมียนเปรับกะเอาพอลไอ้อำเปื่อกระปีจ้าเมานั่งเวลเมียนเปรับเอาพอลไอ้จังยืนสวายยูร์กาปุ่นในจีวิตนั่งอ่ะปัญญานั่งตะบัดตะกิเจ้แมน บัดเตอร์ปุ่นโรเรื่องแม่นบัดเตอร์โรซี่คาดแม่นบัดเตอร์เรื่องนั้นมันหล่อแม่นปั้นนั่งยืนชนายเอาวิตาเชียเอากาสมัยการบังการสเตปัญญาสมาร์ดดิถ้าชีวิตนั้นจังเนาะชีวิตนั้นวิมีนเรื่องจังเนาะยืนตัวตัวแต่ยืนอัศการตกแก่ไอ้บุญยืนเอากระสอบถ้าอันเธอแต่บ้านหล่อนั่งกูท่าตกคลังนะเรื่องมันหล่อกะหล่อนั้นมัวมากระได้กระหายเวอปมาโดยเฉพาะบุญยืน
ฉลาดยืนชั้นไหนอาสมรามนั่งเตยเชี่ยวเท่าอนุสาวรีย์กัดกระปองกัดสมบ่อดบนั่งเจงที่จิบกาโยเบานั่งเตยทั่วเชี่ยอาตังมูติป่วยจังตัววิทย์ที่เรื่องบ้านไปยาวได้สร้างเรื่องสมรามนั่งเตยเวงอย่างนั้นชีวิตบ่อยยืนนั่งเวียนเมียนเรื่องมูมากระไดกระหายเรื่องมันละอ่อนนั่งกะล้างตอนเลยยืนชั้นไหนท่าอ้าวกะเนี่ยทั่วยืนรึงมวมปัญหานั้นเพื่อยืงอาจจะผิววัดครูนไอ้อาจไปชมให้อาจยกใจจุ่มเนี่ยเลือกอุปสรรคนั้นให้ทายขอยืงคลายที่จิมนุจุกใจจิมนุรึงมวมขนมจีบนั่งนั่งยืงเกิดเขานอมอาการตกเฉินภัยปลุยบารมตกเสกบะจัดเรื่องได้ก็ลองหูแต่ให้เจตสัได้เจตสัมนอเจตเหมือนกู้จังได้เจตประตูครูนไอ้ไม่ก่อนจังมันกูอันเถื่อนจังสายจังตอนนั้นจังยังกิดเขาวัดยังกิดเขายังโย่ผมโมตุกให้คนชาวตุกน้องเวฮาวขณีโจมาให้จงการเตอร์ปลุยเรื่องได้ตอนหมอดอติดโลวินเจเตอร์ติดโลวินโจเตอร์ติดโหสีคาเตอร์ติดได้เมียนใสทำไมเตอร์ติดโกนเขาเตอร์เวติงเจติงโจเตอร์อาปะปุ่ยใสนั่งวิเจตะก็ฮาวขณีมาวรู้เหนือขนมเบ็ดโดนขนมจัดนมคู่กบาลเยื่อให้ตะปะผู้ใบสายเฉินมีหนึ่งไอ้เถื่อบานสอกยังต่อไปโดไปเหื่อเกิดเขาเกิดเต๋อเวงเกิดเต๋อเกิดเมียนจัดเมียนปัญญาจัดเมียนสติเมียนสมาธิสายโยนปีกาปิดในชีวิตเยื่อมาสอกสารเอาคนจานบ่ยังเยื่อสักเจนี่ตึกชอบหอกวิทุมคลันบ่หอกไปบ่มียังยืดทุกชอบกามมันเลยวิธุมคลันกามมันเลยอย่างนั้นยืงบ่นึกบายมันนึกบายมันรูปเพศนะยืงคลายที่มันรูปเพศนั่งอุตหะยืงนึกบายมันรูปจุจันใหญ่ดำเกี่ยวก้อนนะไงเคยไงมุกคือจุจันใหญ่ดำเกี่ยวได้บ่ยืงนึกบายเนี่ยพักนั่งตื้อโจพลันนั่งบ่นึกบ่ยืงนึกบายเนี่ยเรียนเนี่ยโซดนั่งก็เจตแผลก็เจตนายน้อมก็เจตใหญ่ตื้อยืงดูทัดดูเลยตามเกี่ยวจังบาลพุทธโลเอาตุ่มไหลขปูฮะเหมือนลูกแต่ในกบายยืนไปพูดเนี่ยนั่งชี้กำลังชี้อติปุลแต่อาจพลัดโดนีวีชีวิตบ่อยยืนถ้าตาจุกใจหรือกบราชใจอาจพิเชิญทัดในเรื่องเหมือนลูกได้จุ่มวิญครุนอุทธรเหมือนลูกจุ่มวิญครุนนั่งโจจัดประตูปังอ้ายเตอร์เหมือนหุ่ยตาเหมือนขมแม่เตียเมื่อเตอร์ตั้งมาปะบ้านนายทะเลอ่านั่งยืนเตอร์ดูตามเกมใหญ่จังบ่ประตูจะเว้นไปยืนในจุ่มวิญเนี่ยนาได้เมียนกุมนัดชีวิตจะเมียนเลือกตัดจัดหุ่นเต็มมุกยืมเมียนกำลังเต็มมุกอ่ะจังยังรอบอ่านมนุขุบคนนี้ปั้นในถ่ายจิตสนับมนุนาได้ยังกึศท้าเมียนไปย้อยสมัยกาผิววัดชีวิตบางยังไอ้กระพุ่งผู้ไอ้ภาษามันโยนเนี่ยนาจีสตรีปั้นในหามในจุ่มวิญเนี่ยนาได้ประตูปังอ่ะหรือก็ไอ้นอมยืมไอ้ดานึกน้องเพลย์เขาอันนั้นเติมชีวิตยังบานจำลองจำลองยังกระทำเพียบหนึ่งเลือกโยกประเทศบอดปิโกกาบุญยางในนอมอ้อยชีวิตบานริจปรานตีมุ้ยคือแสบกุมมนุษย์เตยโลกหายทศพบริโซประสังเซเวะมนุษย์ได้อายเอายืงจำรานเตียงจำแนดังจำเลียงมุกบโรซีนั่งไปสเตปัญญาสมาร์ดใดเพื่อเอายืงพลื้อเพลย์เมียนปัญญาเยียนอายดาตึงมุกรวยมนุษย์ได้อายเลือกตัดจัดยืนตือได้บานชงไงนั้นชีโกกาตีมุ้ยในนอมอายชีวิตบานจำราจำในตีปีตรเจสดับมันโดยเวกในขนมชนังไงเวกในขนมชนังเวออับดังรู้จิตสำลอเลยบัตรทวินในขนมสำลอกับแม่จังดำไปไอจำราตัวเลยยืนได้จมุ้ยหายยืนสดับพอให้สดับนั้นจะน้อยตีใบเนาะเตยโยมาเตรริปิจารณาโยนิสาวมเนศิการะกมเอาสดับปิติจิตช่วยเจงปิติจิตสดับเอาไว้ได้เชียกุมนิดเอาไว้ได้เชียปัญญาสมาร์ดได้รบบมดแผลบยืงนั้นเตยเรียสาบโซนเตยอัดบานชีพยาวดาวยืงเนี่ยสดับไปยังเปียนาจูกาจะเปียสดายประดาธาปนัยยังก็มันกูคังกราวจึงมือกอดได้ไปพรัวเปียสมดายธานั้งอาจิกาดักเตือนยืงไอ้ยืงได้หนึ่งน้องเพลตรายไอ้จะน้อยติบุญแต่น้องไอ้ริจมร้านคื
cái yếu mà anh hoàn thọ miên nụ thọ mà phải định bật bởi dương đăng thà về lo hái ưu thế hoặc bởi dương từ riêng cả sẽ cắm đăng thà là biệt phu cả sẽ cắm tung sơn mà đau nâng việc bàn phò chờ anh hái rồi có thà phu bị chạy cái tê na để nòm ở miền đây miền chi chiết lo hay phò tầm nằm bàn chân dương đăng hết bên này dương ọt phu ca sắc xa nó có mình bàn chỉ bị giàu đài chẳng bàn khăn ông chầm nào tầng buôn nâng thư thở ca tầng buôn tự bài rì chầm ra ấn tìm mũi khuyên thầy sạp cúp mà nụ lõ sạp cúp mà nụ trớ bờ nẹ rô xí sạp cúp nẹ bờ cài rô xí tới dương ai riêng sâu tìm kìa khá bờ nẹ chọn chê chọn đắng sát thở sạp cúp cho mùi cú ai bờ mất phẹt thở sạp cúp cho mùi nẹ riêng đôi khuyên thầy rồi thì bí thở đáp vô bị xung thầy bằng kế dơ màu túc nông khu ba túc nông chặt bà dưỡng như này thì bấy trời trời đi bị trà ná mình áo chết thật chưa đấy dơ màu bị trà ná thật vì xong hẹp khó lắm hay cho nên thì muốn thở tới dơ màu ảnh hoạt từ ảnh ba là tập hò vì đôi chỉ dương dơ từ dương từ pet hay pet chanh tháng năm ở dương hốp hay dương mình hốp ruộng nâng mình chia thì nâng chỉ cô ca tầng bốn từ ảnh thừa ở chi vật nâng bàn đi chìm ra lực dầu cù cà khắc khắc, xem đẹp, sáng sớm mồ côi không chịu vật nào, mở chẳng xe châu nước không phải sân, dây bì đường nuôi dưỡng nó ao tầm lại từ lừa drop sầm bát, và mua thân nẹp miền bật bụng cọt nóng vừa mà nguyên ta trọp bạch mà mục kè nẹp miền vừa miền nẹp miền kháng cá ư miền kháng khá nồng nẹp miền sầm bạch kháng cá nóng vừa miền rụp sầm bạch sát bạch xóm rùm miền sọc phép lò chẳng ta nóng tì mùi tì bí miền trọp sầm bạch lôi cả tẹt sầm bạch đầy thị lý xài dùm ca bò lùa bò phở phè chờn อันนั้นมาพนัยแต่ตรอบได้เป็นมันเจียเละขณะถ้าสรบถ้าจีเนียเมียนตรอบสมบัติอะไรติใบเมียนเงียดสมบัติเมียนกีสลังโจจัดเชิญเงียดนั่งเป็นเมียนปีมุ้ยเงียดใส่ซาโลหัดจอบใส่เชียมมุ้ยติดจีเงียดมันบองโอนได้สควอชให้ตัวจิมแมนจอบใส่เชียมอะไรก็ได้มันมีกิจสลายกิจจุดจัดเชิญติใบนู้นก็ทำเมียนยูยูสมบัติเมียนกันติยูเกจโมเมียนธนะบนสะเชิญปู่จังไตเมียนมุกเมียนหมอดของสังคมแต่ติบูติพรำเมียนปตสมบัติคือโกนจะนั้นสมบัติขังกลายเพราะนั้นมันประกาศถามเมียนขังกลายนั้นชูถามเมียนจีเนเมียนเปิดประกาศอะไรมีนรูปสะอาดปัจจุบันเนี่ยคลาสการตกเมียนตรอบสมบัติชราจุก้าชีวิตนั้นมันใส่เชื้อสบายเงียนบองโอนเงียนมัดเฉินมันเป็นตัวจีเรื่องขวาแต่เวียนเมียนธนะบนสะถมมันนั้นมันประกอบทบานสิกาดิศอกเลยเมียนโกนจุก้าโกนถั่วยืงการตกตัววิ่งกับเมียนได้ยังมันจียืงเธอเมียนสมบัติขังกลายพร้อมให้เมียนสมบัติขังขนองพร้อมสมบัติขังขนองเนี่ยแต่จุยเอาชีวิตนั่งเมียนสิกาได้สกสงบยืนเถิดการลุยกะสมบัติขังกลายดับไปทั่วชีวิตนั่งเงยสรัวรัวอัดลุยบบาปนั้นแม่ในชั้นเมียนลุยหายบาดสกเอหายก็มันยัยท่าอัดลุยนั่งบาดสกได้แม่ในกระทาอัดลุยกับบ้าเมียนลุยหายเมียนคุณทอรุนเนินก็มันใส่จีบานสบายแต่วันนี้เมียนสมบัติขังขนงเมียนแผมนะติมุ้ยหลุดหายสตีสมบัติพิซานั่งยังเฉยที่เป็นอันเป็นใหญ่สูงเมียนในถัดจัดนั่งจืดเจาะขนงอำเภอออกขนงคุณทอเมียนกูกาจีวิตมุ้ยท่าอำเภออ้อหนึ่งน้อมเอาในใส่ศอกหายอำเภอกระหนึ่งดอกตกหลุมบ่าขนมปีนามวยเหมือนขาเนี่ยเบาแผลเก
họ của quân rư cực thạt từ chê bật tịch đã xa kế ông bư nâng viên nâng chê thò tật lọc mà mình chẳng miên cô ca mũi cứ thật chưa thà thời tự cho nâng lừa quân nâng thoa tươm chỉ vượt bản sọc anh nâng chê lẽ khả nạ xâm bạch hàng khả nông nên nôm ảo chỉ vượt nâng bản sọc anh nâng dừng hai thật sự thiê xâm bạch tí bí lụ hai thật xây lạ xâm bạch miên này thà rù nâu bọc đòi sở thoa là o mình từ lùi từ chọ từ plon từ sầm lấp mình từ biệt biên kê mình từ lùi bọc buồn côn kê mình từ có họ bảo phe kê về ta ruột nở nứng có rúp xích nẹt đất tây đo tầm lại đo nẹt đất tây hơi sang nở côn nở thoa bảy trăm luôn nứng ở bàn o mình đưa chỉ bị chớ nứng những chú chật tật khai chả khai sầu nè, lừa thật sầu khai. Vấn đề mình cua na nừng bà khai chứ bị bố sầu nưng cứ chia cà riệp chòm chỉ vật ru nâu nưng ao miền sản đập thọ lo sầu nưng bị miền pì bên dưới đời sừng khai mũi lộ hai thà viền thật sầu ở vây để cua chi viền cứ từ sầm lạp từ lui từ chợ từ plon từ chạp côn buồn kề chẳng từ họ bảo phe kê những từ anh nâng thử chi huy ngay bị phù bờ thôi chẳng có việc nom tục đó luôn ái nom tục đó bộ quân côn cù sa tay sừng cùm nâng cầm bàn sọc đẻ nâng vía lại tơ sờ để chụp bắp rọt ấy bậc cao mau nâng cứ nằm bay cà phê cầm ao mình đục thưa khỏi nâng ai luôn mình đục để xa quân thò nâng bán phải mình sờ bùa lùa bờ lì mình sờ lùa lẹ chụp bắp cà phê chụp bắp chờ này anh nâng viết tờ sờ là vậy để cua chia và tí pí chả ra tờ sờ là vậy để cua để thưa ủ thọ tha bị sầm đầy cua xăm nhảy nhâm ru rê để che tờ tu nhiều che cua xăm chụp mũi bóng ôn được thà bờ sân chia reception đấy chứ nè thưa càng nghe tờ tu nhiều chắc bơm mình che ru rê để tè mình che cua xăm mẹ nam mà rô xì chụp mũi dương marketing chứ bơm mình tự che từ vậy lượt tất chặt anh chẳng thứ mạch nâng à dò xì bàn phần nằm bên bảo mình bàn này thảo gì bảo phẹt kế nè nhưng biết thật sao lắm cứ tha mẹn xùm hẹp tại dây ta tự vọt được xùm hẹp tự lục nơi vọt đi sao lắm chìa côn nó thó chìa cứ đương ở lãng ca thằng khăn nông nâng mòn thua ở chì vật nâng bàn sọc chẳng có bao giờ cho lắm nhưng thì bí đầm bây ở rút nơi bàn sọc cứ thờ miền xây là xùm bạch nè thì bấy lộ hai thật cha kẹ sầm bạc mình lại bầm miên trọp sầm bạc hay công cùng nành công tục yêu tầm này ai sẽ chui sầm cua đó nè đợt tây thật bông phật nó chui sầm cua côn bốn bốn miệt đà bệ đà hơi bốn người đi chỉ cái đây sầm lạnh nó tại đó chôn được không sầm cùng thằng o nè cái đây cò bà tạo giả chụp cua thằng này xem nó dương chui tam là tập hiệp để dựng chui tập bàn anh nâng chia ca sang nơi mật tập hiệp chia ca tập tu khổ thở sừng cùng muối đại dương từ tại phứ đầm bay chia ca châu rùm co sang sừng cùng phong chia ca co sang bốn sừng mèo khuôn dương phong ca chui sừng cùng đẹp tính tập bật thời oh man kê tập tu bàn sực đầy sọc hái vấn đề dương và bàn sực bài chật nó không thoát lộ hạt thạch chia bốn nâng chia bút muối xem hẹp ở dương nâng ban phư thà từ ngày khỏi tiền tuổi kê sờ lạnh chỉ chui chất kê rọp an từ rô xì tới có chất sạc an đằng đây là tị bốn với chia xem bạt kê chùm này đằng chùm liền chẳng bàn xem hẹp chỉ vật nâng chạm bạch thời tầm miền chùm này đằng nâng bàn vừa bàn sóc bàn vừa ai miền là tập hiệp rô chùm nâu tù chia tù tiền bạn cực còn khóa chùm này nâng về bị bà chẳng về chia xâm bạc mùi kháng khá nóng mà tôi chỉ phương chạy tế cháu lùi phần rộp xâm bạc tới bà nơi bà miền chùm này nâng ai rùa bàn dù chẳng bàn thật phẳng phẻ nhờ câu nẹ cro bà bà ấy mạch nâng có to su mai ơ nâng có thể chùm môn côn bà thật khóa rộp xâm bạc có trở tới lượt tật chất câu nâng rô vị thi xa nạ côn bàn riêng cung phù
บกูนเจ็ดดังมุ้ยอาจช่วยเลือกสตูดอนมาคูซาหรือก็มนุษย์มณีน้องภูมิสกนั่งบ้านเชิญให้ติแผมนั่งคือปัญญาสมบัติข้อปีวิจิตรติวิจิตรนั่งก่อนทศแมบมกบอตัวเตียนอย่างไรดังสมัยเถื่อกิจการงี้จำชีวิตปัญญาปัญญานี้การสวายยุลในตัดเพียบจะแสดงใส่จะโทนน้องชีวิตนั่งไปผู้ชีวิตบางยื่นไปเมียนไปคลาล้อเมียนไปคลาเหมือนอ้อไปเมียนไปคลาขาดฉันนั่งไปคลาเกศสาวไปคลาเกศหนึ่งเตี้ยไปคลาบานลายบอลสะไปคลาโขกไปตุ่มแหลมเอาวิ่งเป็นคลาสจูเป็นคลาสปลอดเป็นคลาสชื่อเป็นคลาสชี้เฉยเรื่องธรรมดาในชีวิตแต่จังตอนละเมียนปัญญามุ้ยตือตุบตัวหนึ่งเรื่องราวต่างอ่อนนั่งตัวบ่ามันจังเงี้ยชีวิตนั่งเมียนตกเฉินนะไปปุ่มเหนื่อยมันซื้อโจยจัดตัวเรื่องละอ่อปั้นมันซื้อตัวเรื่องมันละอ่อดอลล่าจังเวทการตกอ่ะเป็นนาเรื่องละอ่อปลอดประบัดเต้ให้จูบแต่เรื่องมันละอ่อนั่งจังปัญญานั่งช่วยทั่วไอชีวิตนั่งเวมันบาลันเวมหรือทำเมียนตอลยะเพียบเวียงเรื่องละอ่อนั่งเรื่องมันละอ่อนั่งจังจังสลบมาวิ่งคือทาดำใบคลายชินเนี่ยเมียนดำใบรูหันอุบานสิกไรสก์นั่งเวตอลเมียนสมบัติทางกลายพ้องสมบัติทางขนองพ้องสมบัติทางกลายเมียนรูปสามรูปสมบัติกายสัมตีนั่งกรุบกร้อนสกเดือบล้อปีตรอบสมบัติเมียนลอยกะเฉินติใบเงียดสมบัติเมียนเงียดหมดบงโอนนั่งเฉินยัวสะสมบัติเมียนกันตะโยเกชมุกนองสุนกุ้มเมียนบนสะปตสมบัติเมียนโกนสมัยประตอบุญปุงวงตะโกนเมียนดังปรามนี้ก็เหมือนตอนชมุทัยจินเนี่ยเมียนเปิดประกอบได้ตอนละเมียนปรามขังขนองเตี้ยสมบัติขังขนองเมียนสตีสมบัติชื่อเจ้าเมียนกูกามุ้ยสลันยมปืนอ๋อติปีใส่ลำสมบัติรูนเนื้อดาวิสลทอคุณทอติใบจ่าแขสมบัติคือเจ้าบริจ่าช่วยสังครูดานเนี่ยดัตเต้ติบุญวิจีสมบัติเมียนจำเนี่ยดังสมัยจำชีวิตบานอ๋อที่แผ่เมียนปัญญาเรียบจำชัดกุมนัดดำใบตะตูลใส่จะทอได้การลายในของชีวิตนั้นมันลุ่มบะชัดมันบูมา